42 katoa ngā tau kua pau i a Nore Martin i roto i te Ope Pirihimana o Aotearoa, ā, kua hoki atu ia ki tōna tūrangawaewae ki Mitimiti i te tahauru o Te Tai Tokerau. Ināianei kei te whai ia i ngā hiahia o tōna ngākau, arā, ko te whāngai i ngā tikanga o Te Rarawa me te āwhina hoki i ngā rangatahi o te rohe. Te wāhi nei, he wāhi pai mō te tupu tamariki, te whakatupu tamariki. I a au e tupu ake ana i konei ngā kaumātua, ngā kuia, te maha hoki o ngā kai i te taha moana nei, i roto i te ngahere, te aru poaka, te hīka, me te, me te tino pātatatanga o ngā whānau katoa o te kāinga nei. You hold the rod? Oh, i a au e tupu ake ana ko tōku pāpā tōku kaiako mō te mahi hīka. Ia wiki, ia wiki, haere māua ko tōku pāpā ki te taha moana, te hao ika, te hīka, te kohi, te kohi kūtai, ngā, ngā kai katoa o Tangaroa. Ko taku pepeha, ko Tarakea te maunga, ko Moetangi te awa, ko te moana tāpokapoka a Tawhaki e papaki mai ana ki te ākau, ko Mātietie te marae, ko Tumana te whare tupuna, ā, ko Hione te urupā, ā, ko Te Tao Māui, ko Te Hokokeha ngā hapū, ko Te Rārawa te iwi, ko Tinana te waka, ā, ko Nore Mātana hau. Ka wehe au i konei, ka tuku au ki roto o Tāmaki Makaurau, ā, i reira ka, ka ako au i te mahi o te ruku moana, ā, ko au tētahi kaiwhakaako mō te, te mahi ruku moana. Ka uru au i te rōpū pirihimana, Koia tēnā ko tētahi o ōku tino wawata i au e tupu ake ana, tōku tino hiahia kia uru ai ki roto i te Rōpū Pirihimana. 12 tau au e mahi ana i roto i te Rōpū Pirihimana, tīmata mai i roto o Akarana, ā, mō te rima tau pea, engari, ā, te tino hiahia kia hoki mai ki te kāinga. I mahi au i roto i te teihana pirihimana o Rāwene, tata ki te 5 tau i reira mahi ana ki waenganui i te hāpori o Te Tai Tonga, te taha tonga o Hokianga. Ka mutu au i reira, tahi ka hoki mai au ki te kāinga, ki te noho ki roto o Mitimiti. He mahi anō tāku ki roto o Kaitaia, he kaitakawaenga Māori i reira. I guess for me the timing was, it was my time to start being a little bit more involved with my own people. Oh, te take hoki mai au ki te kāinga i Akarana, pai pai ana te mahi ki reira, te mahi pirihimana engari tōku ngākau ki konei ki Mitimiti. Hoi anō kei konei mātou me ngā tamariki o te kura o Mātietie. Kei konei te reo o te kāinga, me ngā tikanga, me ngā taonga. I mōhio hoki au, tata mate katoa ngā kaumātua me ngā kuia me tō rātou mātauranga. Nō reira hiahia au ki te hoki mai ki te kāinga, ki te awhi i te marae, ki te awhi i ngā kaupapa katoa, tini ngā kaupapa. Ka kite au i ngā, ngā tamariki e tupu ana ki konei, ā, ka, āe, ka, ka whakaako au i a rātou, ā, pēhea te, te mahi, ā, i ngā mahi, ā, o, o te taha moana, ā, pēnā te, te hī, ā, te hao ika, ā, ā, pēhea te hī, ngā tāmure, ngā kahawai, ngā, ngā, ngā ika katoa. Tētahi o ngā raru i konei horekau he mahi, ā, mutu mai te kura, ko te nuinga e haere ana ki ngā tāone nui. Tēnā pea kāore tēnei wāhi te, te mea raru, ko te tāone pea te mea raru. He pai ki te whakaako ki a rātou ngā mea o te kāinga nei, ā, kia tau te waiwai ki te whenua, kia mōhio rātou tō rātou tūranga waiwai i mua i tō rātou haerenga ki te ao, te ao nui, te ao hurihuri. I a mātou e, E rapu ana i te kanae, ā, kātahi ka haere i runga i te one rā, ā, ka titiro, ka titiro mātou ki roto i ngā ngaru, ā, ki reira, ā, ko te huka, ko te kupu Pākehā mō tēnā ko te plankton, ā, ko te huka te kai mō te, ā, mō te kanae, ā, ka, ka, ra, ka titiro ki roto i ngā, ngā ngaru, ā, ki reira ka kite i ngā, ā, ngā mātenga o te kanae e, e kai ana i ngā, ā, i, i te huka rā. Tahi ka titiro mēnā ko, ko, ā, huihui katoa rātou i tētahi wāhi, ā, tahi ka, ka haere, ā, e rua, tokorua tangata ki te mahi i te, te kupenga, ki te hao i ngā, ngā ika. Ā, ko tētahi, ā, e mea ana ko te anchorman, koia te take e pupuri ana i tētahi taha o te, te kupenga. Ko tētahi ko te runner, koia te tangata e horo ana i te, i te kupenga. Ā, āe, ka, ka urua i te, ka urua ki roto i te wai, ā, tatari mō ngā, ngā ngaru kia, kia, ā, pae mai ki uta. Kātahi ka, ka tere te oma o te tangata, te runner, ā, ki te, ā, ā, i te, te kupenga, ā, ka tō mai ngā, Ka tō mai ngā, ngā ngaru ki waho, kotahi ka, ka hopu i ēnā, ngā ika, ngā kanae ki roto i te, te kupenga. Māmā noa iho ki te mahi, engari ā, ētahi, ētahi tāima ko, ā, ko huri, tino huri kōaro ana ngā, ngā ngaru ā, ki waho nei, ā, tino papaki kaha ana ngā ngaru ki uta, ā, Āe, he mea tūpato wētahi wā, he kaua uru. Engari te nuinga o ngā, ngā wā ka, ka pai te haere i ngā, ngā mahi o te, te hao ika. Ki te kāinga, kei, kei konei te wairua, ā, he wairua pai e rere ana ki tēnei, ki tēnei wāhi. Ā, te maha hoki o ngā, ngā tāngata pai ki konei. Āe, koe te take ko tēnei wāhi o Mitimiti he tō mātou pito o te ao.